xoşbaxt olun. Hay anda yatıbsan, ay qara baxtım. Səsdə Ekrem Hüseynov denən yatmayıbsansa, Ekrem gəl bir yerdə oxuyaq denən. Ekrem Hüseynov. Denən Ekrem. Gəl bir yerdə oxuyaq denən. Ekrem muğam oxuyaq. Ehtiram qardaşım da qulaq asırım oradan. Çağır səndən bir yerdə oxusun. Ay qara baxtım. Desem gələr mi ehtiram burada oturarı? Təhsə darıxıram burada. Niyə gəlmir? Gələr. Yaman ürəyimdən şeysini ehtiram qağam burada görəm. Biraz da sarıq da görək gələr mi? Ay hayanda yayık mı sana gayrı baktım. Ay hayanda yayık mı sana gayrı baktım. Dağlık devletim var da yan kesin. Dağlık devletim var da yan kesin. Gel ha gel gülümde zam diyen dostlarım. Ha görürler gay almışam darda yan kesin. Yetimem ayda din almayda din almayda yar din almayda görürler gay almışam darda yan kesin. Handa yatmışam ay qara baxtım. Dağılıb dövlətim var da yan kesir. Gəl ha gəl günümdə can deyən dostlar görürlər qalmışam darda yan kesir. Xanlar həqiqətən elədirmi? Elədir, elədir. Onda deyir Allahın ətəyindən bər yapış, elə mi? Almışam vaxt olmaslanlara yalından şişarı almış.
kalmışam. Az yapalak beyem sardayım şet. Az yapalak beyem sardayım şet. Derin derin deryalara dalmışam. Vaxt olup aslanlar elinden şişar da almışam. Sen felek gör ne güne kalmışam. Yapalak beğenmir. Hele sar da yan kesiz diye gör ne vaziyete kalmışam. Ama bahtın yatıbı işin nesli mezahı. Ama bahtın yatıbı işin nesli mezahı. Dostlar da ülfetini şesti mezahı. Düşeş fanı dünyadan bastı mezahı. Az bohumlar ya dolup yerdayım şesim. Yetim amaydı, din almaydı, din almaydı, din almadı, din almadı. Az bohumlar ya dolup yerdayım şesim. Size can sağlığı var olun, hoş olun.